ndicela ningandivi wrong guys ne, but ayikhona ladies man, niluthatha apha uthando lamadoda yenu mafutshane. Ufika umuntu engaka fo engathi ithweka nodoli oyikwekwe. Thela uba kukho umuntu ohamba ezigomba isifuba apha ekhala ngo-love of my life foni kule doshanyani lapha emva kwami engathi iphotoshopiwe kule picture. Uyambona la mfonini akayona ehalf yinip ye-height yami, but ke asikho lapho namhlanje man guys. Bekumnandi kule weekend suka kuyo man, yesike sasayijika apha eRands ndayigqibela kudala ibhabhalaza yasepost office. Napha safikile ipandemic ezidoshana zalamadoda yenu mangaka noyeye sifike ejava phezu kwezipika pha akabonakali kaloku shem. Ningakulinge nifakelele zenu ibhiski kule shiti ndiyithethayo, intwana yami leya. Kwenziwa njani kakade eRands xa singekho sasimenxe senguprince? Because ayinandanga leya emsebenzini wayo foni. Nikamboni omnye umuntu onokwenza laa nto leya ngolaa hlobo mna consistently. Kamnandi ke shem, safota namafota yabazi abasisi beshiya abaphoso, but ke asikho lapho namhlanje man guys. Yawazi ke lamagxadi yangozindombodidi soze angayihlabeli la national anthem esasimenxe sela rasta le gospel kula change over load shedding. Abantu abadala kaloku abayafundini nasecabeni baphakanyiswa ngamaculo, but ke wethu guys abantu nabo abasisi man, yo kuza basathwani na guys, yo.